Вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сират йийцарехь хьадогӀуш дара вай. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сиратехь ду-кх вайна уггар хаза масал. Ойлечун ойла хӀума, кхетачун кхета хӀума, шадерг вай Делан Элчан дахарехь довзуьйтуш ду-кх вайна. Тахана вай дуьйцур дерг ГӀазватул Хандакъ ду ва ГӀазватул Ахьзаб. ГӀазватул Хандакъ, Хандакъ бохург йоккха ров, йоккха ор ду-кх. ТӀаккха ГӀазватул Ахьзаб бохург тобанаш, массо а тоба, цу Джазиратул Ӏарабехь, Саудовский Арави бохуш йолу полуостров тӀехь мел йолу тайпанаша, тобанаша вовшахкхетта Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀом бан баьхкина гӀазот ду-кх. ХӀара гӀазот далар бахьана дара-кх, вай дӀадаханчу хутбатехь дийцара-кх, Бану Надир Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш арабахар Мадинате. ХӀун бахьана дара церан аьлча, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа гӀуллакх дохьуш ма веанехь, цхьа тӀулг тӀе а кхоьссина, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вехийтина дела, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, арабаьхна уьш. И Бану Надири элой шаьш ара баьхнехь, дӀадекъархьама царна, цхьа хуттаре ярхьама бусалба нахана, ара а бан ма-боддара, къурайшича болчу бахара боху, къурайши эламийн болчу бахара. Цаьрга дийцара цара: «Шу вовшахкхетта аша тӀом дӀаболийча, тхо Мадинатехь тхан нах бу, тхан жуьгтий бу, Бану Къурайзат бу хӀинца а. Тхо Мадинат йойза. Оха шуна гӀо а дийр дара, Мухьаммад дӀаваккхалц», — бохуш, юха-юха, юха-юха хаза дира боху цара. ТӀаккха и мушрик нах Абу Суфьян коьртехь волуш реза хилар боху цара. Катоьхна кийчо ян буьйлабелира уьш. Уьш реза буй ма хиънехь, ГӀатафан бохуш, Ӏарбой цхьа тайпа ду-кх. Дуккха тайпа хилла и цу заман чохь. Цу ГӀатафан болчу а бахана вистхилар боху и жуьгтийн эли. Къурайшича реза хилла цу гӀуллакхана. Шаьш гӀо дийр ду, и Бану Къурайзат бохуш болу, цара а гӀо дийр ду, уьш а шу царний хир бу. Мухьаммад дӀаваккхалц вай юхадойр а дац аьлла, царна хаза йира боху. И хаза ма-дийнехь уьш а реза хилар боху, катоьхна кечам бан буьйлабелира уьш. ТӀаккха цу къурайшича, церан союзникаш, церан доттагӀаш массара вовшахтоьхна, къурайшича вовшахтоьхна долу эскар дара хьуна боху 4000. Цул тӀаьхьа ГӀатафано, цунна тӀаьхьа мел ваьзначеран, церан уллерчара вовшахтоьхна долу эскар дара хьуна боху 6000. Уьш шаберш вовшахтоьхча 10000 эскар дара хьуна церан. Цул тӀаьхьа кечбелла болу 4000 и къурайши царний 300 говр яра хьуна боху, 1000 ах эзар эмкал яра хьуна боху. Иштта ГӀатафанехь 400 говра яра хьуна боху, 2000 кхоччуш эмкал яра хьуна цаьргахь боху. Уьш мел а дукха хилла цаьргахь. Уьш цу заман чохь хӀинца долу вай герз санна, вай хӀинца йолу техника санна хьалха хилла-кх церан говраш дукха хилар, тӀаккха эмкалш хилар, иштта боккха кечам бина арабевллера хьуна уьш боху. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и хабар хьакхийчара, и гулбелларш 10000 буй хиира. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабаш вовшахтоьхна цаьрга вистхилар. Шуна хӀун хета аьлла хаьттара Делан Элчано. Вай царна дуьхьал девлча хӀун дара, я уьш Мединате чу бахкал собар дина, кху Мединатехь тӀом бича хӀун дара те вай аьлла, дагавелира боху. Царна юкъахь вара хьуна боху Салманул Фариси бохуш. И Салманул Фариси Перс махкара хилла вуй, Салман. Цо элира боху: «Я РасулаллахӀ, шаьш Перс махкахь шайн тӀе цхьа мостагӀа вогӀучу хенахь, шаьш цаьрца ларалур доций хиъча, шайн гонахьа ор даккхар шаьш», — элира боху цу Салманца. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела, дика боху цу Салманца аьлла, цу Салманан ойла хьалаийцира боху. И Мединат цу заман чохь муха яра хьуна аьлча, дехьа-сехьа цхьана агӀор дича, цӀенош долу агӀо яра, шолгӀа агӀо лам болу агӀо яра, эхьа Бану Къурайзат бара, жуьгтий. И Бану Къурайзата цара царна бина барт бара, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бартехь чӀогӀа а вара, нагахь санна, хӀокху бусалба нахана цхьаъ тӀелетча, цу Бану Къурайзата гӀо дийр долуш, цу Бану Къурайзата тӀе цхьаъ латахь, Делан Элчано гӀо дийр долуш, иштта барт бара церан. Хьалха йолу меттиг яра боху яьсса. Цига шула эскар кӀеда меттиг яра. Вай хӀинца хьожучу меттиг мел хилла цара, ор даьккхина меттиг мел хилла хьуна аьлча, 4 я 5 километр ю боху царна юкъахь. И цара ор даьккхина хилла меттиг. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора 20 метр 40 саг хӀоттош, иштта дӀахӀиттийра боху уьш ор даккха. 5 километр еха яра цара яьккхина, тӀаккха 5-6 метр шуьйра яра боху и цара даьккхина долу ор. Дикка кӀорга даьккхина хилла цара. Говр а, къинкал а дехьа йоцуш, мел чӀогӀа кхоссинчий. И болх беш болуш, и хан яра хьуна боху. Цу хенахь нах муха хилла, Делан Элчан сахьабаш муха хилла. Уьш тахана ара а бой, болх бина, цу тахана шайна даар доккхуш хилла цара. Баттана, кӀиран, церан болх цхьана дийнахь уьш цӀахь соьцчий, хьал чӀогӀа ледара хуьлуш хилла. Вехаш Ӏаш волчунна цхьа хӀума лело дара, амма мискачара хӀун дийр, мацалла тӀе хьаьжчара хьуна боху цу бусалба нахана. Шийла хан яра хьуна, шел луш бара уьш, амма бусалба наха юхаволуш бацара. ТӀаккха буьйлабелира хьуна уьш шайша, шайна мотиваци эр ду цунах, шаьш цхьа мотиваци шайн хьалайоккхуш, цхьа шиӀр шийца буьйлабелира хьуна уьш боху. Царех яра: «اللهم لولا أنت ما اهتدينا», я АллахӀ, хьо вацахьара тхо нислур ма дацара нийса некъа тӀе. «ولا تصدقنا ولا صلينا», я оха сагӀа лур ма дацара, я оха ламаз дийр ма дацара, ахь тхо нис ца динехьара. «فأنزلن سكينة علينا», я АллахӀ, доссаде тхуна и, паргӀато йоссаде тхуна. «وثبت الأقدام إن لاقينا». Я АллахӀ, совцаде, чӀагӀде тхан когаш, тхо тхайн мостагӀан чун дуьхьал лаьттачийнах, я АллахӀ, бохуш, иштта шиӀра а йоьшуш, болх бора хьуна церан. Иза даа даар дацара, тӀаккха хьал чӀогӀа ледара дара. ТӀаккха цхьацца берш буьйлабелира хьуна боху, мунафикъ нах цу заманчохь гучубовла буьйлабелира. АллахӀ Дала вай зе сен зуьйш ду? Дера ду и мунафикъ нах цу боккъал болу бусалба нахана юкъара дӀабахархьама, уьш гучубахархьама зуьйш ду АллахӀ Дала. ТӀаккха и мунафикъ нах массо а кепара бусалба нехан царна цхьа хало яхьача, болх беш лаьттачохь, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хатта а ца хоттуш, цу балха тӀера буьйлура хьуна уьш, къайлаха цӀа бодара хьуна уьш боху. Амма боккъал волу бусалба стага шен цхьа хӀума хьашт хилча, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хатта а хоттий бен дехьа волуш вацара хьуна цигара. Иштта бусалба нах и охкуш болуш, царна цхьа боккха тӀулг дуьхьал велира. Дуьхьал велира, цхьанна кепара цаьрга тӀулг бохуш бацара, боккха бара. Делан Элчано элира боху цаьрга: «Я РасулаллахӀ, иштта и тӀулг бу, шайга дӀабатталуш бац», – аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна чу вус аьлла, чу воьссира боху. Цхьа уза жов туьйхира хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ШолгӀа дакъа, кхоалгӀа дакъа кагделира хьуна цу тӀулга. И кхоалгӀа дакъа каг ма деллинехь, хьовсалаш, и хьал муха хьал ду хаьа шуна бусалба нехан? ТӀедогӀуш, инзаре доккха эскар ду. Бусалба нах маца бу, хьаьга бу, шел луш бу, церан уггар къиза йолу хан ю церан доцдича. И ша бу Ӏарбой бу тӀебогӀуш тӀом бан, цу заман чохь хьераваьллачу бен нагахь санна шена АллахӀера вахьйу ца доьссина, и нагахь санна дацахьара, оцу кепара къамел дийр доцуш хьал ду-кх. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа уза туьйхира, и тома туьйхина: «الله أكبر، أعطيت مفاتح اليمن», – элира боху. Йемен махка догӀанаш делира шега АллахӀ Дала. Йемен махка хьаваьлла хьайиллина шена АллахӀ Дала. ШолгӀа юха туьйхира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «الله أكبر», – элира. Шам махка хьайиллина шена, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. КхозлагӀа юха туьйхира, ша бен кагбелира. Делан Элчано элира тӀаккха: «الله أكبر، أعطيت مفاتح الفارس». «الله أكبر», хьаделира АллахӀ Дала шена, Перс махка догӀанаш хьаделира шена, Перс махка хьабиллира шена, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бусалба нахе кхаъ баьккхира боху. Иза бусалба наха хьайоьллира. Цул тӀаьхьа 22 шо ма ца делира хьуна. И боккъала и Шам махка, и Перс махка, и Йемен Делан Элчан, бусалба нахана хьаеллий бен. Уггар хала йолу заманахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца, масала, муха эр дара? ХӀинца цхьа кӀезиг бусалба нах бу, хӀинца, масала, ГӀазза хьавеца вай. Цу ГӀаззехь болчара: «Аллаху акбар, Америка, Россия хьалур ю шуна», аьлча, муха хир дара? Иштта хьал хилла и цу нахана юкъахь. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боккъала и элча волу дела, цунна цо аьлларг дукха хан яьлла гуча а делира хьуна боху. Меца бара бусалба нах, мацалла дан хӀума доцуш шен тӀулгаш дехкар боху шайга. ТӀаккха цхьамма и вайна хатта элира боху: «Я РасулаллахӀ, мацалла дан хӀума доцуш тӀулгаш дехкар Ӏаш ло шаьш». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен коч хьала а ма гайтара боху, Делан Элчано ши тӀулг бара хьуна боху дӀабихкина. И мацалла дан хӀума доцуш, тӀетаьӀӀича мелла а мацаллана атта хилла цара. Иштта цхьацца болчара сагӀа даккхар хьуна боху. Джабир бин Ӏабдиллах, Дела реза хила цунна, пайхамаран сахьаби, цӀа а вахана, шегахь долу цхьа Ӏуьстан урс а хьаькхна, цхьа жима даар а дина, Делан Элча волчу веара боху: «Я РасулаллахӀ, йоккха хӀума яц шегахь ерг, хьуна, хьуна уллехь цхьана шина хила там бу-кх, Яа хӀума ю-кх ша йина аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча, Делан Элчано массаьрга мохь буьйхура бах: «ХӀей нах, хӀей, Джабирс вай яа хӀума яа чукхойкху». ЮьхьӀаьржа хӀоьттира хьуна бах Джабир, хала хилира хьуна цунна: «Я АллахӀ, ша хӀинца цхьана-шина денна яа хӀума ма эцна хьо, ша волу 3000 эскар ма кхайкхи шайга», аьлла, холчу хӀоьттира хьуна бах Джабир. ТӀаккха Делан Элчано, Джабир чу ваьлча, шен хӀусамнене элира бах, иштта Делан Элчано массо а чу кхайкхина. Цу хӀусамнанас элира бах: «Я Джабир, Делан Элча хаарий, ахь мас мел яа хӀума ю хаарий вайга?» Аьлча, хаар ша аьллера цуьнга, хьуна кхин цхьана шинна денна хир ю аьлла. Нагахь санна Делан Элча чу баллалаш бах, Делан Элча цхьа хӀума хаьа хьуна динарг бах. ТӀаккха шиъ а, кхоъ а чу веха буьйлабелира уьш, хӀоразза цара яа хӀума мел ю а, иза кӀеззиг луш яцара, кхин и сов йолуш яра хьуна бах. Делан Элчан муӀжизат дара и цигахь гучудаьлла. Иштта цу 3000 эскаран, цу 3000 бусалба стаган буззалц яа хӀума хилира хьуна царах бах. Иштта Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха муӀжизаташ гучудаьлла гӀазот ду. Нисса цхьана баттахьа цигахь хӀокхара стрелаш тухуш, хӀокхара хьатухуш, иштта цигахь тӀом бина цара, цхьана баттахь уьш сехьа ца бовлуш. Цул тӀаьхьа Ӏамр бин Вуд бохуш цхьа мушрик стаг хилла. ЧӀогӀа къиза стаг хилла, онда тӀемало хилла, цу дийнахь цунна 100 шо сов даьлла воккха стаг хилла. Амма 100 шо сов даьлла валахь, иза инзаре чӀогӀа, чӀогӀа гӀора долуш стаг хилла. Иза цара даьккхина долу хандакъехь уггар жима стага хьаьжжа, иза дегӀ иккхира бах. ДегӀ ма иккхинехь цу Ӏамр бин Вудда элира бах: «Я Мухьаммад, аша ца боху, шайх вийнарг ялсаманехь ву бохуш аша?» Элира бах. «Аша шайх вийнарг жоьжахатехь ву ца боху аша?» Элира бах. «Бохуш аша», элира бах бусалба. ТӀаккха элира бах Ӏамр бин Вудда: «Ма чӀогӀа сатесна ву ша цу жоьжахати чу ваха, цхьа а вуй шух ялсамани чу ваха сатесна, цхьа а вуй шух», элира бах цу Ӏамр бин Вудда. Цигахь хьалаиккхира хьуна бах Ӏали бин Аби ТӀалиб. Ӏали бин Аби ТӀалиб цу дийнахьа 20 шо долуш кӀант ву. Ӏали бин Аби ТӀалиб хьалаиккхира хьуна бах. Ша ву ялсамани сатесна. Ялсамани сатесна ма ву ша, хьо жоьжахати ву сатесна ма ву ша, элира бах цуьнга Ӏали бин Аби ТӀалиб. Уьш летара хьуна бах. Цу заманчохь уггар, масалан, масал далош стаг хилла Ӏамр бин Вуд, Ӏамр бин Вуд санна чӀогӀа вуй, Ӏамр бин Вуд санна майра вуй бохуша, оццул чӀогӀа стаг хилла. Ӏали бин Аби ТӀалиб цу вийра хьуна бах. Цул тӀаьхьа цуьнан царна сехьа лелхинарш, и Ӏамр бин Вуд вуьйш ган ма гиннехь, дехьа лилхира хьуна бах, кхерабелира хьуна, кхерам тесира хьуна АллахӀ Дала церан даг чу. Иштта Делан Элча ойла еш вара, хӀун дийр дара те ша аьлла, тӀаккха Делан Элчанна цхьа хӀума дагадеара бах. И ансарш хьа а кхайкхина цаьрга элира бах. МуӀаз, СаӀд бин МуӀаз боху церан эла, церан массо а эланаш хьа а кхайкхина цу ансарший: «Я ансар», аьлла, мохь туьйхира бах Делан Элчано. Шуна хӀун аьлла хета? КхоалгӀа дакъа финикаш, стом, бакъ Мединатехь болуш болу стом а, вай иза ГӀатафане дӀалур болуш, цу тӀехь вай барт хир бара, уьш дӀабахча, вай я къурайшича ларлур дара, элира бах. Цигахьа хабар деара хьуна бах Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехьа болу Бану Къурайзато, вай юкъахь йолу договор, барт бохийна хьуна. И барт бохийна ма хиъна, кхин а чӀогӀа хала делира хьуна. Кхин а чӀогӀа сов делира хьуна церан сагатдар бах. Ойла еш, хьалха оццул эскар ду, тӀехьа болу шайн улле нах бу моьттуш берш, шайн барт болу нах бу моьттуш Ӏаш болу, цара барт бохуш, уггар халчун барт бохийна цара. ТӀаккха иза хьолехь болуш, НуӀайм бин МасӀуд бохуш цхьа саг веара бах. И НуӀайм бин МасӀуд, иза Бани Мусталакъех вара бах. ГӀатафан племя ю-кх. Цу НуӀайм бин МасӀуда элира бах: «Я РасулаллахӀ, ша дин тӀелаьцна, амма ша дин тӀелаьцна цхьанне хууш дац, ша хӀун далур дара хьуна?» ТӀаккха Делан Элчано элира бах: «Я НуӀайм, хьо-м цхьа саг вара, ахь хӀун дийр дара, амма тхойх уьш юхабаха хьажахь боккъала, и тӀом а Ӏехор ма ду цигахь, макидаташ ма ю цигахь еш», аьлла, цунна дӀавахийтира бах и НуӀайм. Иза НуӀаймас хӀун дира? Дуьххьара и Бану Мусталакъо, и Бану Къурайзати болчу, жуьгтий болчу ван элира бах: «Я Бану Къурайза, ша войска шун, шун накъост хила ву ша даимна. Шун диканиг бен лууш вац ша даимна. Амма ша цхьа хӀума эр ду шуна, цхьанне дега ма алалаш ша шуьга аьлларг. Дика ду эр дац дера, шайн шайна ма гӀуй шу», элира бах. Иштта и къурайшича шу барт бохабайтина шуна, элира бох. Сен бохабайтина хаьий шуна? Нагахь санна шаьш тӀом бина, шаьш аьтту далахь, тӀом бина, цара уьш тоьлур бу, амма нагахь санна церан гӀуллакх ца хилахь, шу кхузахь а дитина, уьш дӀагӀур бу шуна, уьш дӀабаха бохкуш бу шуна. Амма дуьсур дерш шу шаьш ду шуна Мухьаммаде царна, элира бах. Аша хӀун де, тӀаккха хӀун де аьлла, совет яхара цара цуьнга, насихьат яхара. цо НуӀаймас элира бах. Шайга нах баьхкинехь аша царех, уггар сийлахь болу нахах нах беха, шуьгахь уьш заложникаш, есир, йийсар хир болуш, заложникаш хир болуш. Нагахь санна, Мухьаммад, тӀаккха уьш цхьанний кепара да, цига меттахбойр бац хьуна, Мухьаммад дӀаваккхалц уьш дӀагӀур а бац хьуна, элира бах. Делахь нийса боху ахьа, цаьргара уггар сийлахь болу нах хьаоьцур бу, церан элош хьаоьцур бу оха аьлла, чӀогӀа дика дагадаийтина. ХӀунда аьлла аьлла, уьш иза дӀавахара бах къурайшиша. Цаьрга элира бах: «Я Къурайш, ша вовшах ву шуна. Ша шух а ву, шу царна гергарло долуш ву. Амма ша цхьа хабар деана вай воху веана шуьга. Ша аьлларг цхьаьнгге дӀаэр дац аша». Цара дош делира бах: «Шаьш цхьанний дега дӀаэр ма дац», – аьлла. Цул тӀаьхьа элира бах, иштта и Бану Къурайза чӀогӀа дохко бойла уьш. ЧӀогӀа дохко бойла уьш, ша барт боху барт. ХӀинца шух уггар шу сийлахь болу нах хьаэцна, уьш есар а бина, уьш Мухьаммадина дӀа а белла, и Бану Надир арабаьхна болу Бану Надира, уьш цара Мухьаммада юхабоху, уьш шайн мах юхабохур болуш, барт хилла шуна церан оцу. Иза къамел вада а вади, иза вукху шен тайпане доху цо, ГӀатафане. ХӀорш царех ларлуш бу, хӀорш вукхарех ларлуш бу, царна юкъахь уже разногласияш ю, хилпалонаш ю церан уже. ТӀаккха хӀара суббота буьйсанна Абу Суфьянс нах бохуьйту иза Бану Къурайзат болчу. Кхана тӀом бан арадолуш царна. Вукхара олу жуьгташа: «Кхана суббота ду, тхан йиш яц кхана тӀом бан. Амма оха шу царна тӀом бийр а бац», – олу цара. Нагахь санна аша сийлахь волу 70 саг аша тхуна хьа ца лахь. ТӀаккха гучудолу царна: «Делахь, хьажа, тхо хьаэцна тхуна гӀилло яхаш бу кхара жуьгтий», – олий, уьш ша дӀабоьлху. Царна уже юкъахь хилпало хилла, хӀокхарна вовшийн шаьш цигахь хила хиянет ю моьтту царна. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала шен эскар доуьйту бусалба нахана. Иза уьш царна сакинаташ паргӀатолуш. Иштта АллахӀ Дала шен эскарх эскар доуьйту иза мушрик нахана, мох боху царна. И мох баьллачул тӀаьхьа цхьа палатка ца лаьтташ церан, я яхкучу цӀе ца лаьтташ, я цӀе ца яхкучу чӀогӀа холчахь хуьлуш, чӀогӀа шийла буьйса еана царна тӀе. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь гӀовгӀа ма-яьллехь, шен сахьабашка боху: «Мила воьду шена цигахь дерг, хӀун ду хьажа, цунна ялсамани хир ма ю», – аьлла. Цхьа а виссо, иштта кхузза олу цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату: «Мила гӀур ву шух, цигахь долу хьал хьажа, цигахь долу хабар шена да, цунна ялсамани хир ма ю», – аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа хьал ца гӀо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа сахьабичуьнга боху: «ХьалгӀатта», – олий. «Хьо хӀун деш Ӏаш ву шен хьайна хезча?» – аьлла, Делан Элчанга бехк-бехк олу цо: «Я РасулаллахӀ, шийла яра, шийла йолуш ша, шийла яра, холчахь дара тхо, ша воккха ца хӀоттара», – аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьаби вогӀуьйтура боху. И вогӀу ма-вогӀунехь цигахь долу хьал гира цунна, мох чӀогӀа чӀагӀ ма-хиллинехь, цу Абу Суфьянца элира боху: «Ша дӀавоьдуш ву кхузара, шен вогӀург хьаволийла, хӀунда аьлча долу жуьгтий шаьш предать дина цу жуьгташа, цара тӀом бийр болуш бац, мох чӀогӀа а бу, кхузахь палатка лаьтташ яц, цӀе лаьтташ яц», – аьлла, мохь тоьхна дӀавахара боху Абу Суфьян. Цунна тӀаьхьа массо а мушрик нах дӀабахара боху. Ӏуьйре яьллачул тӀаьхьа цаьрга цигахь цхьа а да ца виснера боху. Иштта АллахӀ Дала толам бира бусалба нахана цу ГӀазватул-Хандакъехь. АллахӀ Дала иштта цара бина болу кечам, цара йина йолу харж, цара хьегна долу къа цу мушрик наха, цу керста наха, шадерг а цхьа ца ган тӀехула шадерг дохийна цо. АллахӀ Дала цкъа бусалба нахана уьш дукха бу, цаьргахь гӀирс я ницкъ чӀогӀа бу аьлла, цкъа а толам хир бац бусалба нахана. Амма бусалба нехан толам маца хилла? Уьш АллахӀ царна йолу зӀе, АллахӀ царна йолу шайн юкъаметтиг цара чӀагӀйича хилла бу шуна даима. Уьш эззаг бара, цаьргахь герз дацара аьлла, АллахӀ Дала цкъа а тесна битина бац шуна бусалба нах. Иза Делан Элчан сиратехь, кхидолу ислам динан тарихехь хьагуш а ду вайна. Иштта АллахӀ Дала уггар боккха болу толам белира. АллахӀ Дала эшира и ахьзабаш, и массо а тоба эшира АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш чу цӀа баьхкира, цӀа ма баьхкинехь, Делан Элча шен тӀера духар охьа а дина, цӀано ян гӀерташ волчу хенахь Жабраил малик деара боху. Жабраило элира боху: «Я Мухьаммад, хӀей Делан Элча, хьо, аша уже герз охьадиллина, амма оха маликаш герз охьадиллина ма дац», – аьлла, элира боху. Бану Мусталакъ хӀорш жуьгтий, хӀокхарна тӀехьа болу и жуьгтий, и мекарло йина хилла болу, и барт бохийна хилла болу и жуьгтий, уьш дӀабаххалц маликаш герз охьадиллар долуш дац хьуна элира бах. ИншааллахӀ, тӀедогӀун долу хутбатехь и Бану Мусталакъ, цара дӀабахаргахь жуьгтий, массо а жуьгтий цу Мединатера арабахарх лаьцна дуьйцур ду-кх вай. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.